langkah ikat adalah langkah yang posisi piston berawal dari TMA menuju ke TMB dengan posisi katup masuk terbuka dan katup buang tertutup. Kemudian langkah kompresi adalah langkah yang posisi piston berada di TMB menuju ke TMA dengan mengompres bahan bakar dengan udara dan dibantu dengan busi. Kemudian langkah usaha adalah langkah yang mendorong piston dari TMA ke TMB untuk memunculkan sebuah tenaga di sepeda motor. Dan terakhir adalah langkah buang, yaitu langkah yang membuang hasil sisa pembakaran dari sebuah sepeda motor.